Cening bagus sida paksa. Inggih. Né lan mangkin lantur uningayang titiang, minakadi paridabdab Ida Sang Maharatu Empu, uduh cening, cening bagus sida paksa I Déwa. Buka tumbén cening tangkil. Nah, dadi yén inget-ingetan baan pekak. Nguda ragan I Déwa tetumbén kadi rasa rauh tangkil mriki kasaman kén cening. Minab ada né buatang. Yén sing té ulian sarat kadi rasa I Déwa rauh tangkil marep tekaning padéwékan, pekak lamun jani. Sida bangsa matur bakti. Iwus puput kadi asapunika minakadi pitakén Ida Sang Maharatu Resi, tumuli raris kacawis antuk dané sida paksa. Nawegang Hyang Maha Muni. Mungguing panyawis dané sida paksa dawegé punika uduh Ratu, Ratu Sang Maharatu Suci. Banget titiang nunas pangampura majeng ring Ratu. Titiang tangkil wéta utus. Sapangrauh padéwékan titiang pedek tangkil majeng ring Palungguh Ratu, wantah titiang dados utusan, ya Ratu. Nunas tamba ring Begawan. Wantah titiang kautus mangda prasida nunas tamba majeng ring Ratu Hyang Begawan. Duaning Ida Sang Narapati. Sané ngutus padéwékan titiangé puniki rauh pedek tangkil majeng ring Palungguh Ratu. Wantah Ida Sang Prabu nika sané ngutus padéwékan titiang. Sangkan Prabu uyang-uyang. Riantukan Ida Sang Prabu sungkan, sungkan. Sangkan sirah utawi uyeng-uyengan yén ketah ketloktah kadi mangkin minab nika sané kabaos migrén jeneng Ratu. Nika kemawinan sarat kadi rasa titiang rauh nunas tamba kalané mangkin. Mangandika. Riwus puput kadi asapunika minakadi pinunasan dané Sidapaksa, tur ngraris sané mangkin mangandika Ida Sri Begawan. Jani bekas mangastiti. Duh, cening Sidapaksa dengan I Déwa. Yan kakéto nyén buat pinunasan cening marep tekaning bapa. Né jani bapa ngulengang kayun nunasan cening. Madagasa sesuunan. Rikalaning bapa ngulengang kayun, nunasan majeng ring sesuunan bapané, dumugi astu ja prasida nyen kapaica tetening. Sareng kalih manyarengin. Nah, dadi kéto masih tekaning I Déwa ajak dadua. Rikalaning bapa ngulengang kayun ngrana sika, tur maning apang prasida yén I Déwa nyarengin ka ngulengang kayun nunas majeng ring Ida Hyang Sesuunan. Nah. Ring pamujan nyembah bakti. Lan jani dadaban to. Rikalaning bapa ngulengang kayun to, apang prasida I Déwa nyarengin. Maduluran kukus anom. Apang prasida nyén I Déwa kadulurin tekaning kukus arum apa luir. Anggon nitenin iraga mapinunas majeng ring Ida Hyang Pramakawi. Bubuh jangkep upakara. Sasampune prasida puput jangkep minakadi napi luir upakara ayat mapinunas. Pamujane kasawitin. Tur ngraris ngawiwitin Ida Hyang Maraga Empu ayat ngrana sika tur maning ngulengang minakadi kayun Ida mapinunas majeng ring Ida Hyang Sesuunan. Ida Wiku ngening kayun mangarcana. Oh, muli raris Ida Sang Maraga Wiku ngulengang kayun nadaban indikan linggih Idane. Mapinunas majeng ring Ida Hyang Sesuunan. Kudang dina sampun lintang. Nggih. Né mangkin lantur kawicaritané puniki sampun makudang-kudang dina, sampun kalintangin. Sang Hyang Semara kelawan Ratih. Mungguing Ida Sang Hyang Semara kelawan Sang Hyang Ratih sané wénten irika ring pasraman. Mangalih, ngalih dalih. Tur ngraris kadi rasa manyelir, ngrereh sané pinaka dedalihan. Gunung kembar kapuh gambir. Déwa Ratu Agung, wénten sané kasengguh gunung kembaré punika tumuli raris kawahin antuk dané sida paksa. Semer dalem kacampurin. Yos, ring punika sané pinaka dedalihan wénten sané kasengguh sumur dalem nika naled kaceburin. Ngastiti tirta kamandalu. Sané gumanti dados tatujon wantah apang prasida ngeniang sané kasengguh tirta kamandalu. Mapraku bantilan. Sané pinaka palinggihan rikalaning nyurjur sané kabaos tirta kamandalu, wantah kabaos tilap nika sané pinaka palinggihan. Marga mudi legan ati. Sané pinaka dados kamudi daweg karasayangé punika wantah kalegan ring sajeroning manah ipun sinareng kalih. Tan pangitung saget suba pasemengan. Tan marasa kapining déwék duk wéntené punika. Mapuara raris sampun kabaos